Dim scan mar sin is tics a chúl. Tá a déidir as trínú chéar a bliana nach tá sé take ar nais. Scilán agus é tmáintí sin le prebos chun chúl báide í anna chá féinte is. Barry Murphy fágus Celine in lá tosaí chu ach se chun caiide dúr sé fe chúl.